Mae Ysgol Gynradd Dyffryn Cledlyn yn eistedd yng nghanol pentre Drefach, ar yr hewl sy'n cysylltu Llambed a Chastell Newydd Emlyn. Gath yr ysgol ei ffurfio wedi 2 ysgol gynradd leol Llanunen, Llanwennog a Chwrtnewydd gai drysau ddiwedd tymor diwetha. A gan ddod heddi yn ddiwrnod barddoniaeth a diwrnod arbennig wedi cael ei drefnu yma yn yr ysgol heddi, wel mae'n esgus berffaith i fi gael peth rownd. Gynnal, trefnus. Dim o'ch chi? O, da iawn. Dwi'n teithio o gwmpas y wlad yn cynnal gweithdai mewn ysgolion, gweithdai i ysbrydoli plant, dwi'n feddwl, di'r rhan pwysica ohono fo. Dwi'n dweud weithiau, peidiwch y poeni am y sillafu, peidiwch y poeni am hyn a llall, just ysbrydoli nhw, fwynhau sŵn geiriau, fwynhau rhyddid ac chreadigrwydd a cael go ar farddoni mewn ffordd. Wel, ddech chi'n thincio hynna? Pys? Ni wedi bod yn meddwl am geiriau sy'n odli gyda'i gilydd. Oedd Casia'n rhoi gair i ni, a oedd hi'n amser i ni 3 munud, a o'n i'n gofod meddwl am gymaint o geiriau posib. Am rhaid pa eiriau wyt ti wedi dod lan gyda fyna? Paris, Caris, Harris, Nerys, Cerys, Ellis, Welys a Siaradus. Nelon ni barddoniaeth am heddwyn ar rhyfel byd gyntaf. Elen, diddordeb mowr gyda chi mewn barddoniaeth? Os, yn y lle sy'n cader nôl yn Llanwennog. Yw, mowr, fara teg. A beth chi'n meddwl o'r ysgol newydd yma? Chi'n newydd ddechrau yn ysgol Dyffryn Cledlyn. Chi'n hoff o'r ysgol? Ond O ba ysgol i ti? O Barddal i ti wedi dod nawr? Llanwennog wedi dod o. So oriau neis bod chi'n neud ffrindiau newydd fan hyn nawr yn y dosbarth. Oedden nhw'n ffrindiau neis? Rhai o nhw. Mae'r ysgol yn cael ei henw o'r afon sy'n rhedeg drwy'r cwm, ond hefyd gan fardd o'r ardal. Enillodd Cledlyn Davies y gadair ar 2 achlysur yng Nghorwen 1919 ac eto yn y Wyddgrug 1923. A mae'n siŵr y bydde fe wedi cael ei blesio'n fawr gan ymdrechion y disgyblion heddi. Beth mae Casia wedi gofyn i chi wneud fan hyn nawr? Wedi gofyn i wneud cyfretheniad. Cyflwythreniad, a beth yn union yw cyflwythreniad? Un gair yn fan yn dechrau gyda ys, a wedyn mae gair ar ôl yn dechrau gyda ys, fel yr un llythyren yn dechrau gyda'r un peth. Be ti'n mwynhau am wedi barddoniaeth? Fi'n hoffi odli yn ffred. Yn ogystal â'r gweithdai, roedd Casia hefyd yn lansio'r gist gerddi. Rwan, pan byddai'n teithio o gwmpas yn neud y gweithdai, byddai hefyd yn mynd cist efo fi sy'n llawn llyfrau barddoniaeth bendigedig. Dwi'n meddwl yr bwriad ydy i ffloncio hi yn ganol yr stafell athrawon, fel bod nhw'n gallu tyrchu a twrio a gweld beth sy'n yna, a wedyn fydd yna daflen archebu hefyd.